Таманың шашпай жеш. Не ұлт напрекат сет, досым. Заказ беріп, жеу ал, ақыр тегін, той ал, равной, той ал. Жүктер ақсылма айгым. Бәрі жақсы ма? Жақсы, жақсы. Әдем ақсылыр ма? Жақсы. Жақсы, бәрі намын. Намын, жақсы, әдем. Ақыр проблемаларын шешіп отыр. Кеу асай, бұндай возможность болама, ма, болмай ма? Әлі шешкен жоқпыз ғой, брат, әлі проблемаларын. Шешеміз? Отыр ғой қошқарлар. Қалайсыңдар? Үй жандарым. Тигрлар өздері. Тамақтан алып алып, жесе жесе қадым. Жоқ, іштен керек жоқ. Сөзіл керек жоқ. Қуасың ба? Берсей, брат. Менюіңді бер, әкел, заказ берейік. Так, бір шашлык, и не берсем болады екен. Что-то другое. Кәуап. Уа, бір шашлык, бір кәуап. Ол не заказ, бір шашлык, бір кәуап деген. Екі шашлык деп айтасыз болды. Е, алды мен тұрадыны. Разнообразие ғой, туп тетіп қалды қазір. Болды. Осымен қоямыз дедік. Неге артына келе бересің? Яри, Айжан, адамдар қарап тұр ғой. Тоқтыс, қайда барасың? Жібер қолымды. Жүрші сөйлесейік. Жүрші кет. Жібер деймін саған қолымды қол. Дәурен. Дәурен, қолымды жібер деймін. Дәурен, жібер деймін. Сөйлесейік бірінші. Дәурен, қолымды ауыртып жатсын, жібер. Тоқташ, тұр. Тоқтат. Е, брат, жіберші қолымды алып кет. Бірінші қызым қолын жібер. Екісін доппа не? Е, көп. Асыл мені оң қолда дейсің ғо, бойдақ қо. Айрады. Айжан, түші, пожалейші, өзің ақ келесің артынан жүгіріп. Радной, нанды ренжігін болса. Натуре пожалейші қой, а? Сенде қуа дегенсің бар ғой. Рахмет жігіттер, ренжімендер. Өз сондай. Рахмет. Мына бір рахметпен құтылып кетті ғой. Рахмет жігіттеріне де кетіп қалды. Бір от души, бір благодарность білдірмей ма там? Подругасын тартып, сен бар, мен бар, олар екеуі там 2-2 дегенде, а, родна. Не 2-2? Не 2-2? Не 2-2? Не. Жай шай істеп қой деген ғой, бір сүтпен сүтсіз, ташкентский, не ташкентский, а? Да, брат, сен қуасыңшы. Кетіп жүр. Знакомые лица. Қалайсын. Не, есуас жігіттеріңе ақы қайтару үшін өзің жаттығуға келдің ме? Жоқ, конечно. Сол жігіттерге тиіскізбейтін, өзімнің батырымды алып келдім. О, қалайсын, батыр. Біздің залға келіп, бір ай бір жақсы тренировка жасасаң, бір айдың ішінде сен качок қылып шығарамыз. Көрдің бе, Мағжан? Саған качок болып шығасың деп жатыр. А сен болсаң, келуге ұялып жүрсің. Ту, тәте. Осындай парашют подкаттарға. Қалай сен, қалай сен? Бір айда ол жастағы бала қандай качок болып шығады? Қиял. Мағжан, қандай подкаст? Бұл кісі енді сен ағайын болады ғой? Ағайын болашақ жерден болғысы келіп тұр ғой. Ауыздан су ағып. Тәтеңе тисетін болса, сенен бірінші басын түсіндің ба? Болды, болды. Болашақ Головке. Бар, анда барып киіміңді ауыстыра бер. Сәлден соң тренировканы бастаймыз. Бара бер онда сен. Кстати, залына таныспадық. Менің атым Тұрар. Мағжанның ағайы. Айжан, Мағжан тәтесі. Жаным, жаным, сұлуым, сенің тәтті қылығың. Баурайды, баурайды, мен өзіңе арбайды.
Чайжан, кино қалай? Күшті маған надо. Особенно, ана махаббат туралы көрсеткен жер. Махаббат? Махаббат деген кинода ғана болды. Неге? Енді ол махаббат деген кішкентай кездегі бір сезім ғой. Аяз ата сияқты. Кішкентай кезінде сенесің, одан кейін махаббат жоқ. Мен сенімен келіспеймін. Мысалға біздің ата-аналарымыз 5-6 баладан асырап отыр қазір. Солардан нағыз махаббат болған. Ой, олардан нең махаббат болды дейсің. Жүрет и фук алып қашып кетеді. Бітті. Махаббат деген сол жерде қалды. Кстати, кинодағы махаббат туралы өлең есіңде ма? Иә. Сол маған қатты ұнап қалды. Сол кезде Шазамнан тауып алу керек еді. Иә. Негізі жалпы ән деген күшті құбылыс қой. Мың сөзбен айтып жеткізе алмайтын ойыңды әнмен жеткізесің. Ән деген кайф қой. Да. Бірақ сен ән туралы сонша ақпарат қайдан білесің? Мен негізі бала күнімде ән айтып, ән шығарғанды жақсы көретін тұғым. Енді қазір неге айтпайсың? Қазір? Қазір мен достарым, айналамдағы ортам, ешкім дұрыс түсінбей қалатын сияқты оны. Яғни ешкімге ұнамайтын да сияқты. Сен олай көпке топырақ шашпа. Мысалға мен сенің ән айтқанды көргім келеді. Көргім келеді? Рас па? Ну да. Кеттім онда. Қайда? Жүрсе көрсем. Жүр. Жүр. Жабық тұрған сияқты. Мен не істейміз? Жүр, менде бір план бар. Мына жердің терезесі ашылады. Біреу көріп қойса ше? Ешкім көрмейді, дайындал. Өмірімде бірінші рет заңдайын деп тұрмын. Менімен жүрсең әлі талай ұзасың. Абайла. Абайла, бәрі дұрыс па? Иә. Тұрар. Тұрар, қайдасың? Әй, не құбырлар сияқты терезеден көрсің? Менде кілт бар ғой. Өзің не істеп жүрсің? Ладно, жарайды, жүр. Әзіл ғой. Сен сүйдім ай жаны. Рахмет. Маған қатты ұнады. Саған бір өтінішім бар еді. Иә, айта бер. Осы санымды бір менің ерекше маңызды күнімде шырқап берші. Жарайды. Бірақ ол үшін оғанның әлі сөзін жазу керек, әнін бітіру керек. Оған дейін сенің маңызды күнінде кеп бар. Шынымды айтсам, ән жазбағалы, шабыт оянбағалы көп болған. Сонда шабытың қайдан оянды? Менің ойымша, менің шабытым ол сенің. Красавчик. Че там? Братуха, халай жады. Ой, че? Халай тренировки. Нормально. А шадба? Ну, дядя. Нормально. Ерем халтку. Братан, киши в ресторан, а сейчас. Все, красавчик. Давай. Че там, брат? Че там, а? Киши, тема в силе всех, кто? Не тема, брат. Вообще, клуб. Тадна. Он холостный, брат. Там қыздар, не қыздар, да? Сен. Кешке, кешке.
Кешке кездесеміз ама. Давай, душқа түсіп көр, душқа. Ай-яй-яй. Чего там? Дос, бек виски вердыш? Да там бастың бәрі ар жақта қалып кетті, а? Бар ма бірең? Цель бар ма цель? Нысана бар, брат. Қайсы? Қайсы, алдымызды өткен бой үзім ба? Е. Қумаш, қарамайды ол саған, атычай ме саған? Ой, брат, нысанаң айқын болса, алынбайтын қамал жоқ. Кинодағыдай дейсің ба? Давай, давай. Ехала ма? Ехала. Зарина, танысқа ма қуаныштымын. А так, непростой жігітті мен. Жаңа қалада екі донеркам бар. Бір PlayStation, Калянны. Ой, көп қой бизнес. Как бы этот, кукурузу не охраняя, в общем. А, досым да тигр. Айта отырым ғой, тигр. Қамалы бұзылыпты. Енді біздің қамал. Сол, короче. Чего там я за неулца? Пасын уладыр ғой, прикинь, родной. Кежек күннен. Да, месімде жоқ. Конечно. Бәрін араластыр жүрдіңіз. Не, мен араластырдым. Сен айтам да? Ана қыздан басқа, ешкім мен араласпаған сияқтысың ғой. Родной, тигірсің, тигірсің дос. Ой, оны ешкім есіп қылмасын, брат. Сөрі. Атас, брат, атас. Байка. На уне? Не. Телефон? Не был, да? А, сурет, сурет, ты это. Он был трарным карандасом, сестренком, карса, брат. Я? Мен сестренком. На уши? Эй, дяны, мен сестренком. Хорошо? Я. А за сестренка свой, я. Да, сурет. На уши тогда? Был. Болт. Отлудым. Родной, вызвем дальше. Так, Айжан, Гриш? Ой-ой-ой. Ты, Айжан, не болтсам? Тұрар, не сан, сеніп жүрсем, сен нағыз оңбаған екесің ғой? Не? Оңбаған? Е, Айжан, есін жи, қандай бұлттардың арасында шығырсың? Біле берсең, ештеңе уәде берген жоқ мен саған. Ай, бай, бокста вообще удар жібермеуші едің ғой, родной, не болтсаған? Айжанның бір хугын жіберіп қойдым. Тәтем жоғатасың, а? Оған әр көстіптан шына жауап бересің. Мен саған айтып тұрмын, түсіндің бе? Ажан, сен мені өспесің, ғашық боласың, түсінесің. Жарай ма? Ғашық қыз тұр осында болса, ғашық болмай қойын. Енді мен сізде мүлдем жаттықпаймын. Ажан! Менде жүрек жоқ. Қайтесің сен. Аза, несеватсын, брат? Вирус, родной, вирус, коронавирус. Шаң, шаң бұл көткен. Қолын жұрсын ба? Күнде жуам ғой, коронавирус кезінде ғанымыз. Біз сонда кезде жуамыз, басына оным. Шаң болма жақ. Не болды? Маска. Ой, аза. Енді, родной, енді страхават сәтті жүр көріп қойын. Айжан. Сәлем, қалайсын.
мисс болып кеттісің ғой, Айжан. Бұрында не? Мисс емес пе едің? Жоқ, мисс едің ғой, бірақ вице емес едің ғой, вице. Қойшы, Аза. Мисс Алиэкспресс. Ой, Аза. Аза, біреу третий лишний болып тұрған сияқты. Артық, а? Дұрыс, а? Артық болып тұрсың, кетсей, бір жылдан кеп тұрған өз. Аза, сен лишний. Намек тестсен кест. Ну смотри. Соска оқытсың ба? Кел ажам отыр. Жоқ, рахмет. Мен асығыспын. Не болды? Негізінде саған бір нәрсе айтуға келген едім. Сен уәдең есіңде ма? Уәде. Сол уәдеңде тұрады деп үміттенемін. Уәде. Осы әнді бір менің ерекше маңызды күнде шырқап берші. Жарайды. Күн, құрметті қонақтар. Қазақстан Республикасының азаматтары Дәурен мен Айжанның неке қию салтанатын бастаймыз. Қошеметтеріңіз болсын. Құрметті жас жұбайлар. Дүниеге келген Сүйгенде соқыр болдым неліктен Жүріктегі сенсің мұзды еріккен Енді мені кешір жанам Енді мені кешір жанам Сүйгенде соқыр болдым неліктен Жүріктегі сенсің мұзды еріккен Енді мені кешір жанам Енді мені кешір жанам Я білем бағалай алмадым Менің қателігім сенен айрылып қалғаны Қанша армандадық, қанша биік самғаны Бірақ та түбінде бәрі бір-бірге болмадық Білесің бе бұтақын сені көктен саңқытаған Сенің қасыңда қалаған болсын деп жақсы адам Сенде періштеге лайықты жақсы адам Сондықтан ертегіден мені алып тастаған Мені алып тастаған Алып тастаған ертегіде Сен сүйгенде соқыр болдым неліктен Жүріктегі сенсің мұзды еріткен Енді мені кешір жанам Енді мені кешір жанам Өзіңнен жалғыздықты сұрады Қызығы қанша қыз Аймалып жатса да Сенің тәтті күлкіңді есіме алып тұрамын Өзімнің өтірік көкірегімді жең алмай Енді бәрі кеш уақыт тапқа кел алмай Өзімнен жас шығардай Болады кей кезде Бірақ әкем айтқан еркектер жыламай Бас бөлмені толтырған көк түтін Жалықтым сондай сезім күтіп Шаршадым ұлап күнде түнде Ойыма келме мүлде Айжан Айжан
құрметті Айжан, сіз келісіміңізді бересіз бе? Ондай болса, сақиналарыңызды алмастырып, бір-бірлеріңізді, некелеріңізді, бектулеріңізді сұраймын. Бір аруғыз болыпты, мүлде сүйіп көрмеген. Я көрмеген, себеп сенбеген, тұрақсы сезімге ермеген. Ұсыныш болса да келдеген, ешкінге номерін бермеген. Ешқашын жүрегін ашпаған, ойланбай қадамын баспаған. Біреуге үміт беріп шашын ойлап кері, жалықып кеттім деп қашпаған. Ерте, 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 де, ешкі жүнін бөрте, де. Бір аруғыз болыпты, мүлде сүйіп көрмеген. Ерте, ерте,